Awe nos tin un reunion ku sekretario di Estado Alexandra van Huffelen riba e tema di reformanan i e landspakketnan. Esaki ta un palabrashon ku nos a hasi ya kaba na aña 2020, 13 di novèmber di aña 2020, ku manera ta konosí, tabata un kondishon di Hulanda pa nos haya e plaka tempu nos tin mester pa sobrebibí durante pandemia. Nos a palabrá, semper nos a bisa, nos saka Aruba for di krísis, for di pandemia, pa nos tin Aruba mas fuerte i Aruba mas resiliente. I pa esei, nos mester bin ku reforma, nos mester kambia nos sistema di goberná, di atministrá nos pais. I esei nos ta trahando riba dje. Den kwartal aki nan, e ekipo di profeshonal di gobièrnu ta trahando riba kasi 100 akshon paralelo, mes momento, pa e kwartal aki, pa otro kwartal nos tin ku traha e agenda ainda i mira kuantu tarea tambe tin. Pero esaki ta mas o ménos e intensidat ku e reforma e landspakketnan aki ta trese. Pero Aruba ta hasiendo hopi bon. Nos ta publiká tambe kada kwartal un reportahe, kaminda ku ta bisa kua akshon ku a bai bon, kua mester mas atenshon. I spesialmente si bo kompará Aruba su reportahe ku Kòrsou i Sint Maarten, bo ta mira ku na Kòrsou i Sint Maarten hopi kódigo kòrá, ke men ku ta pegá, ku no ta bayendo bon, i na Aruba tin unu, pero esei ta pegá dor di Ministerio van Defensie na Hulanda, ku tin di haber ku e tema di Arumailers. Dus na Aruba ta bayendo bon, nos ta reformando, nos ta kambiando e proseso na gobièrnu di forma fundamental pa asina mas transparente, pa asina mas efisiente i pa yuda komunidat hopi mas. Anto, un hopi bon reunion i semper naturalmente ta bon elogio komo pais kon duru bo ta trahando i kon positivo e resultadonan ta. Nos a toka tambe e tema di interes haltu i refinansiamentu di debe, mas ku awe nos no a bai den diepte di esei. Nos ta wardando pa Hulanda presentá e konseho di un abogado, nos a presentá e konseho di un profeshonal, un profesor eigenlijk riba tereno konstitushonal, ku ta mustra ku, na nos pareser, Aruba por bin na remarke pa interes mas abou. Nan a pidi un second opinion riba dje, ku e abogado di nan, e landsadvocaat. Nos ta wardando esei i nos lo sigui papia. Sekretario di Estado ta pensa di bishitá Aruba rònt di 20 di mart. Mi tambe lo ta na Hulanda promé ku esei, nos lo sigui den deliberashon pa logra baha interes tambe.